se souvient, souvent elle y repense, réminiscence de ces cicatrices qui jamais ne se pensent. C'était à l'heure où les rêves errent à la bière, sous les néons tamisés qui trônent les réverbères. Le port s'amusait, les cafés s'animaient d'ambiance de fête, d'une nuit qui transitait doucement l'aube au rythme des valses musettes. Dans un de ces troquets, la belle dansait sous sa robe en dentelle, charmeuse, par ses courbes apparentes charnelles. Elle dansait, en transe, comme une délivrance pour ses vices et vertus, et s'évertuait que ses galbes et ses vices, faire des hommes sont dus. Au comptoir accoudé, la gauloise à la bouche un nuage de fumée. Lui, la courte moustache contemplait la silhouette qui girouette d'enflammés déhanchés. C'était un marin, un homme libre, un aventurier, tout juste revenu du détroit de Panama, de Manama, de Manille. Coup de foudre pour la belle de Paname, valseuse, que les étroits pas manient. Le temps d'une danse, d'une flamme pour cette femme, il voulait l'ériger égérie de ses conquêtes océanes. Envoûté par sa muse, inspiré d'un sourire qui transcende poète et mélomane, il se sentait porté, voulait l'emporter, au loin des comptoirs où l'amour devient drame. Elle fut sa promise. Il lui susurra à l'oreille des promesses d'un amour merveilleux, des voyages, des lagons, une vie sur l'écume à se blottir dans ses bras d'amoureux. Il promit une année, puis deux, puis une vie de promesses. C'est en solitaire qu'il affrontait les mers, tandis qu'elle affrontait les vers, blottis dans les bras de la détresse. Les détroits parfois sont étroits pour deux âmes. Au carrefour des vies, elle dévie, lorsque la mer est plus forte que la flamme.